Le célèbre conte La Belle et la Bête vient d'être adapté par Hudson Soft sur Super Nintendo. Un prince orgueilleux a été transformé en bête par une sorcière. Séduit par une belle, ce gros tout moche et plein de poils décide donc pour la conquérir de parcourir les couloirs du château et résoudre les différents tableaux du jeu un petit peu à la manière des travaux d'Hercule. Le jeu est un plateforme très classique qui va vous faire revivre les mésaventures de ce prince frappé par le mauvais sort. Dans le jeu, vos adversaires ne vous laisseront aucun répit et vous devrez vous armer de patience avant de pouvoir maîtriser complètement votre personnage. Des miroirs magiques vous montreront les chemins difficiles d'accès, vous aurez donc intérêt à vite mémoriser le trajet. En rugissant, vous bloquerez les chauves-souris et n'hésitez pas à leur grimper dessus, vous franchirez les obstacles et vous pourrez également débloquer une plateforme baladeuse. Pour ce qui est du personnage, il est très lent, ce qui accroît la difficulté du jeu. Des décors à la Castlevania, un scrolling multidirectionnel, une jolie musique, 17 niveaux d'une difficulté intense. Avec ce jeu, vous ferez une sympathique promenade à travers ce conte immortel écrit par Madame le Prince de Beaumont. Un défaut majeur à signaler, c'est la maniabilité qui laisse à désirer.